Dibata. Shalom, jemaat yang dikasihi Tuhan. Waduh, kayaknya belum pada sarapan ya yang ada di gereja ya. Coba saya sapa sekali lagi ya dengan penuh semangat ya. Shalom, jemaat yang dikasihi Tuhan. Wah, puji Tuhan sekali ya. Walau di saat kasus terpapar COVID lagi meningkat lagi nih ya, tapi kita masih diberi kesempatan ya, bersyukur banget kita masih diberi kesempatan untuk berkumpul di gereja ini. Ada juga yang ada di rumah. Halo yang ada di rumah. Tetap semangat memuji Tuhan. Dan hari ini juga sungguh sangat bersukacita karena kita bersama-sama akan pesta, pesta panen, pesta kerja rani. Sungguh bersyukur sekali ya, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Untuk itu, pada saat ini kita mau bersukacita. Mari kita semua bersama-sama bangkit berdiri. Kita puji Tuhan, kita angkat pujian Sungai Sukacitamu. Dengan bertepuk tangan, kita memuji Tuhan. Mari sama-sama kita nyatakan, sungai sukacita Tuhan mengalir di dalam kita. Sungai sukacitamu. Sungai sukacitamu mengalir dalamku. Oh, yes. Yes, yes, yes. Anggur sukacitamu melimpah dalamku. Ku menari dan bersuka, pujimu di setiap waktu, sebab sungai sukacitamu ada. Sekali lagi kita angkat pujian, sungai sukacitamu. Sungai sukacitamu mengalir dalamku. Oh, yes. Yes, yes, yes. Anggur sukacitamu melimpah dalamku. Ku menari dan bersuka, pujimu di setiap waktu, sebab sungai sukacitamu ada dalamku. Mengalir bersamamu. Mengalir bersamamu, bersuka di dalammu, mengikutimu Tuhan dalam kegerakanku. Melayanimu Tuhan di dalam sukacitamu, sebab hanya Tuhan yang membuat sukacita. Mari sama-sama kita menari. Kita angkat pujian ini sekali lagi. Sungai sukacitamu. Sungai sukacitamu mengalir dalamku. Oh, yes. Yes, yes, yes. Anggur sukacitamu melimpah dalamku. Ku menari dan bersuka, pujimu di setiap waktu, sebab sungai sukacitamu dipersilakan duduk kembali. Jemaat yang dikasihi Tuhan, tidak ada yang kekal di dunia ini. Kepintaran kita, kesehatan kita, teman-teman kita, saudara kita, kekayaan kita, bahkan kehidupan kita ini pun tidak kekal di dunia ini. Tetapi dalam ketidakkekekalan ini, kita tidak perlu khawatir. Karena kita memiliki Allah yang kekal. Allah yang akan memberikan kita hidup yang kekal. Asalkan kita mau terus hidup dengan setia, menjalin relasi yang benar-benar intim dengan Tuhan, pastilah kekekalan itu akan kita dapatkan. Saat ini, mari sama-sama kita menyembah Tuhan. Kita angkat pujian, Darami Lebe KinirajanNa. Megati nungkun i bas ukurku, kai nge ndia si kudarami? La lit si tetap bas doni enda, banci mereken dame pusuhta. Ula kam mbiar, nina Tuhanta. Surga ras doni Ia metesa. Tahanlah tetap serasa lalap, maka iberena pasu-pasuna. E maka ula aru ateta, darami lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa. IcukupIna si perlu man banta. Nehenlah perik si kabang-kabang, si labo merdang bage pe rani, ras bunga ncole turah i mbalmbal. Uga makana aru ateta. Musik memuji Tuhan. Megati nungkun i bas ukurku, kai nge ndia si kudarami? La lit si tetap bas doni enda, banci mereken dame pusuhta. Ula kam mbiar, nina Tuhanta. Surga ras doni Ia metesa. Tahanlah tetap serasa lalap, maka iberena pasu-pasuna. E maka ula aru ateta, Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat datang man banta kerina i bas kebaktian Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, nominal, gelah adi lit kesalahen segera ikoreksi. Berita Koinonia, i bas warta jemaatta enggo itulisken, tuan rumah bage pe pembimbing ras jamna, baik perpulungen jabu-jabu, baik PA Mamre bage pe PA Moria. Mari ikut kerina kita muat bagin i bas tiap-tiap kegiatan kebaktin enda. Berita Saitun, BP Saitun Klasis Jakarta Banten ngelakoken acara Jambor Saitun 2 se-Klasis Jakarta Banten si ilakoken i bas wari Jumat 22 Juli 2022, jam 9 seh dung, temana, Saitun siap menghadapi Pintor Sembiring Kembaren, moderator Ramos Purba, ras enda ilakoken secara virtual Zoom. Berita Permata, Mupel Ras ruang Azela, kamar 211. Si terpapar COVID-19. janah isoman i rumah masing-masing. Melinda Sari Beru Sitepu, Tristan Sembiring, Kris Wibowo Ginting, Nande Gebi Ginting, Pertua Herlinta Ginting, ras Nora Nande Agnes. Tetap sibaba i bas pertotonta pemulihen kesehatan Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Pertua Emeritus Bapa Gita Sebayang, Bapa Suranta Surbakti, ras naras Bapa Ripel Ginting. Sekretariat Runggun Gereja enggo ngaloken surat pindah arah senina turangta John Hotma Karo-Karo, bage pe Pedrika Yanti Beru Ginting, arah GBKP Runggun Paribun Klasis Kabanjahe Tiga Panah ku Runggun GBKP Cengkareng, janah kenca dung kari kebaktin enda ipetandaken. Senina turangta Nande Kristina Ginting, Roni Pramandala Sibero, terhitung 26 Juni 2022 enggo lanai anggotata. El Zahtra Ginting, wari Selasa 5 Juli 2022, enda enggo ilakoken janah si pulung 22 kalak, persembahenna 535. Lomba bernyanyi anakta KAKR si mengikuti perlombaan i bas Piara Klasis Jakarta Banten mendapatkan juara harapan 2. Lit koreksi i bas warta jemaatta kerna penerimaan kerja rani durung-durung, enda kari banci siperdiateken tertulis i bas penerimaan kerja rani durung-durung 7.792.000, seharusna 7.798.000, lit selisih 6.000. Bage pe sektor si hadir tertulis sektor Roma, Jerusalem ras Tesalonika. Seharusna sektor Roma, Kolose ras Tesalonika. Runggun gereja ngataken selamat ulang tahun kelahiran ras ulang tahun perjabun man bandu senina turang kami si paksa enda merayakenca. Dibata si masu-masu kam kerina. Bengket kita ku bas tari pengalo-ngalo. Mejuah-juah kita kerina, nande bapa mulia. Rikutken tuah sangap kerina, nantang si ngalah-ngalahna. Rikutken tuah sangap kerina, nantang si ngalah-ngalahna. Ras kita pulung, pulung metunggung. Si nguda-nguda, ras anak beranak, lampas jumpa tena ngena. Si nguda-nguda, ras anak beranak, lampas jumpa tena ngena. Nampi rejeki bage, kinimalemen ate, nese mesui ate, ras nipi gulut bage. E maka ngayo tendinta, jujuri Dibata, berena sangap man banta. Ngayo tendinta, jujuri Dibata, berena sangap man banta. Kata penaruh ku bas kebaktinta. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus. Si mpar tuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta, ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita, seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada sinasa, si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta, si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktin enda, sipehaga Tuhan, siendesken dirita jadi persembahen si nggeluh. Alu mehamat perpulungen Idilo Tedis, mari rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 278, siendeken bait 1, 2 ras 4. rani enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta. I bas Jesus Kristus si pengasup kita mpersembahken kegeluhenta ras i bas Kesah Si Badia si mereken kepentaren, mereken ulih pendahinta. Amin. Invokatio ibuat i bas 3 Johanes 1 ayat 11. Teman si kukelengi, ola usih kai si jahat, tapi usihlah kai si mehuli. Ise erbahan si mehuli, asalna i bas Dibata nari. Ise si erbahan jahat, la enggo idahna Dibata. Sialoi kata enda, alu rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 316, bait pertama, kedua, ras ketelu. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai pitu minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai, dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken. Bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibelu roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep ngkibelu roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken. Janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing, kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen. Rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur, kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia, i bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan, kerina kesusurenndu, ras ngikutken peraturen enda seh rasa lalap. Subuk i ja pe ia tading. Imamat 23 ayat 15 seh 21. Mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 291, bait 2 ras 3. Pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta, tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina, erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, siakuken kelepakenta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 362 bait pertama, iendeken dua kali. tedis. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta bagi si tersurat i bas Matius 6 ayat 25. Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas geluhndu ntah kerna uis si man pakenndu, ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis. Sikataken bujur man Dibata, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 184, bait pertama ras si peteluken. Yesus Tuhanku, jaminisa kerina dosaku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasanku rasa lalap, temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Malem ate di ras Ia, la kai pe kurang iberekenNa. KataNa jine segegehna, petetap ukur bas geluhta. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasanku rasa lalap, temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Mari sidengkehken sada persembahen pujin arah PJJ Sektor Epesus nari. Man bandu PJJ Sektor Epesus, waktu ras kesempaten ibereken kami. mulihken dage. Terpuji gelar Tuhan, arah ende-enden si enggo ipeseh PJJ sektor Epesus. Seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Titus 3 ayat 12 seh 14. Perkara-perkara si deban. Kenca kusuruh Artemas ntah Tikikus ndahi kam, usahakenndu kal ndahi aku ku Nikopolis, sabap enggo kutetapken ringan i jah asum musim mbergeh. Usahakenndulah nampati Senas, si meteh undang-undang, ras Apolos, i bas ia menaken perdalanenna, janah usahakenlah maka kerina keperlunna icukupi. Teman-temanta arus erlajar make kesempaten si lit guna ndahiken dahin si mehuli, gelah icukupina kai si perlu kal, ula min ia sia-sia nggeluh. Seh jenda pengogenta. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, Dibata kami. Kam si erkeleng ate, erlias ate man kami, si tetap maler pasu-pasuNdu i bas kerina dampar geluh kami, terlebih pengkawaliNdu si serta e nandangi kami. Meriah malem ukur kami nggejapken uga belinna pasu-pasuNdu e. E maka Tuhan, i bas kami ngelakoken kebaktin kerja rani minggu enda, wari enda, enggo ersikap kal kami guna ngaloken kataNdu. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehken kataNdu. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu. Gelah tuhu-tuhu kataNdu enda bagi benih si iamburken ku taneh si mehumur, turah, erbuah, erkinata bas kegeluhen anak-anakNdu. Bujur Tuhan, enda kami Bapa enggo sikap ngaloken kataNdu ras ndalankenca bas geluh kami. Ngerana dage Kam, Tuhan. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk kita si bas gereja enda, bage pe kam kekelengen Tuhan si mengikuti ibadah enda i bas rumah nari. Kata Dibata si aloken kita i bas kita mulihi ngelakoken kebaktin kerja rani, erkiteken meriahna ukurta maka tuhu-tuhu sigejapken pasu-pasu Tuhan. Kata Dibata si aloken kita ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas kitab Habakuk. Habakuk bindu 3 ayat 17 seh 19, siogeken secara antiponal, kita kari diberu ngogeken ayat 17, kam perpulungen ngogeken ayat 18, perpulungen si dilaki maksud kami, ras ayat 19 kari radu ras kita ngogekenca. Habakuk bindu 3 ayat 17 seh 19, mari kita si diberu siogeken ayat 17. Aminna pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, aminna pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih kia, aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas karangna. Ras-ras kita ngogenca, Tuhan kap si mereken gegeh man bangku, desken nahe belkih paguh ibahanNa perdalanku. E maka la celus nahengku, aminna erdalan pe aku i deleng-deleng si meganjang. Enda me kata Dibata si aloken kita, perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Man bandu si i rumah pe kataken kami mejuah-juah, arapen ras toto kami kita tetap lit i bas keriahen ukur, lit i bas kemalemen ate. Perpulungen, apa yang menentukan cerah suramnya kehidupan kita? Kai kira-kira si nentukenca maka kegeluhenta e cerah atau suram? Cerah suramnya kehidupan kerap tidak tergantung pada kondisi di luar diri kita. Meriah ntah lahangna sigejapken kegeluhen e megati, mekatep, la itentuken arah kondisi si i darat kita. Tetapi bagaimana kita merespon, memandang, dan menyikapinya. Lit sada keluarga, dua anakna, nande bapana mereken gelar, sada gelarna si Murung, sada si Ceria. I bas sada paksa si Murung ngaloken hadiah arah nande bapana, smartphone. I bas waktu si seri, si Ceria pe ngaloken hadiah i bas orang tuana, kotoran kuda. Ibayangkenndu min sada smartphone, sada kotoran kuda. Meriah kal akap si Murung ngaloken smartphone. Cirem ia, tapi tidak lama kemudian kembali dia murung. Engkai? Sebab langsung dia berpikir, "Andiko adi smartphoneku enda ipinjam temanku, ceda kari galah e. Mis ku je ukurina." Si Ceria si ngaloken kotoran kuda sengget ia. Tapi mulai dia berpikir, "Ah, masa nande ras bapaku hanya memberikan kotoran kuda? La mungkin si la mehuli bere nande bapangku, sebab kutandai kal nande bapangku, perkeleng kal ia. E maka pasti lit sesuatu. Aku percaya karena ayah dan ibuku sangat mengasihiku, maka aku yakin nande bapangku enggo nikapken kuda man bangku." Dahina nande bapana, nina, "Bujur bapa, bujur nande, enggo sikapkenndu kuda man bangku." Cerah suramnya kehidupan terkadang bukan tergantung pada kondisi di luar diri kita, tapi bagaimana kita menyikapinya, memandangnya, dan meresponnya. Nabi Habakuk nungkun ia man Tuhan. Reh ia ku Tuhan. Sebab tandaina Dibata si sembahna, Dibata si perkeleng. Nina man Tuhan arah totona, "Enggo ndekah aku erlebuh mindo penampat man bandu, Tuhan. Tapi uga maka lalap la ibegikenndu, Tuhan. Nderkuh aku man bandu, tapi uga maka la ipulahindu kami i bas kejahatan kalak e nari. Asa kai kin dekahna aku arus erlebuh man bandu? Engkai maka ipediatndu kuidah kejahaten? Engkai maka pediatndu pemimpin bangsa pilihenndu ndedeh rakyatna, melakukan ketidakadilan? Persembahen si ibereken ku rumah pertoton oleh imam-imam itangko, labo ibereken man Tuhan. Mindo kal aku, Tuhan, mana Tuhan yang dikatakan adil dan kasih? Kenapa Tuhan tidak bertindak atas kejahatan ini? Sebab undang-undang Tuhan, Taurat Tuhan ngajarken bangsana berlaku adil, berlaku jujur, berlaku kasih. Tapi nabi-nabi yang diutus Tuhan selalu mengatakan, bangsa pilihenna, bangsa Yehuda, lanai setia man Tuhan. Enggo erlebuh aku bandu, Tuhan, ja cupingndu, ja pinggelndu, engkai maka la aloindu? Padahal pertotonku e si mehuli kal, Tuhan, engkai maka la kernepkenndu kalak jahat i bas bangsandu? E maka nina Tuhan ngaloi i bas waktu si tepat menurut Tuhan, jabap Tuhan man Habakuk, "Kupengadi nge kejahaten bas bangsangku Yehuda e, dengan menyuruh bangsa si la nandai Aku, bangsa kafir, bangsa Babel guna naban ia." Sengget Habakuk. "Andiko, Tuhan, kenapa bangsa yang jauh lebih besar dosanya Engkau suruh untuk menawan, untuk menangkap bangsandu?" Nggak terukuri, la teraloken Habakuk. Sengget kal ia. Tapi perpulungen, akhirnya dengan Habakuk merenungkan dan dia ambil satu tindakan, menyikapi, merespon peristiwa, keadaan, situasi, kondisi bangsa Israel, tepatna bangsa Yehuda paksa si e. Maka akhirnya di pasal 2, dalam bahasa Indonesia diberi judul perikopnya, "Orang yang benar akan hidup oleh karena percayanya." La terantusiku surah-surahndu, Tuhan. Adi kunehen secara pengenehen matangku, njahat kal Kam, Tuhan. Engkai nindu keleng man bangsandu, tapi ambekkenndu ia ku Babel, ku Babilonia bahasa Karo. Tapi Tuhan, la terpersokenku, tek kal aku Kam Dibata si dem keleng ate. E maka, i bas la ngasupna aku ngaloken, ngantusi peratenndu e, Tuhan, aku belajar setia dan percaya padamu untuk tetap mengandalkan Tuhan. Semaka i bas pasal 2 ayat 4, kalak jahat labo pulah, tapi kalak bujur la banci la nggeluh erkiteken tetap ia ernalem man Dibata. E si kugelem, Tuhan. Tek aku kalak jahat pasti kernepkenndu, kapan itu rencana Tuhan, seturut kehendak Tuhan. Tapi aku belajar setia. E maka invokasionta ngatakenca, teman si kukelengi, ola usih kalak si jahat. Amin pe idahenndu tempa-tempa kalak jahat e sikap pergeluhna. Jangan meniru, jangan mencontoh orang jahat. Walaupun terkadang kita melihat cara orang jahat itu enak sekali ya. Menipu sana sini, dapat uang, kaya raya, bisa banyak beli barang-barang mewah. Enak sekali ya. Jadi orang yang benar itu kok susah sekali ya. Tapi aku percaya siapa, apa yang ditanam itu yang dituai. Itu makanya aku mau katakan, ngawani perpulungen Cengkareng ngatakenca, kam Saitun kami, Mamre, Moria, Permata mau katakan, amin pe bage riahna kuakap perbahanen kalak jahat, tapi la kel aku nggit ngusih perbahanenna. Ise si erbahan si mehuli asalna i bas Dibata nari? Ise si erbahan jahat la enggo idahna Dibata? Enggo kugejapken keleng ate Dibata e, nindu Permata kami. Aku sudah merasakan kuasa kasih Tuhan, darahnya dicurahkan untuk aku. Itu makanya aku belajar setia dan taat. Aku tidak akan berlaku jahat. Aku akan belajar jujur, aku akan belajar setia, aku akan belajar bertanggung jawab. Karena orang yang benar akan hidup oleh karena percayanya. Sesungguhnya orang yang sombong, yang tidak punya hati akan dibinasakan. Tapi orang yang benar itu akan hidup oleh percayanya. Banyak contoh anak Permata kami yang awalnya dia begitu hebohnya memperlihatkan kekayaannya, sekarang masuk dalam kasus di Hotel Pro Deo kan. Adi lang hertana banci tete 64 triliun, sekarang dalam kasus. Jangan tutup mata itu. Nina kalak Karo, adi entebu ula mis bendut, nakku. Banci jadi e mbisa. Sesuatu yang senang itu jangan selalu lakukan, nakku, bisa jadi kesenangan itu bawa kehancuran. Tapi amin pe pagit, nakku, ula mis utahken. Banci jadi si pagit e kai perpulungen, tambar. Sesuatu yang pahit itu jangan langsung alergi, jangan langsung menolak. Bisa jadi yang pahit itu adalah obat, adalah kekuatan buat kita. E maka nina Habakuk, aku belajar untuk percaya. Sehingga akhirnya berubah isi doa Habakuk jadi bahan khotbah kita. Pertoton Habakuk di pasal 3 ayat 2, ia ngidah, ia mindo, "Ya Tuhan, gada kekuatan kami. Kami belajar setia dan taat. E maka Tuhan, enggo kubegi kal kai si enggo ibahanndu. E maka mbiar kal aku, erkiteken sura-surandu guna naban untuk menawan, untuk membuang bangsamu ke daerah Babel. Genduari lakoken dingen cidahkenlah i bas tahun-tahun kegeluhen kami perbahanen si mbelin bagi si enggo ilakokenndu mbarenda. Tuhan, amin pe nembeh atendu, mekuah min atendu kempak kami." Akhirnya itu yang dilakukan Habakuk. Ada rencanamu yang tidak kumengerti, Tuhan, tapi aku percaya Engkau Allah yang kasih. Oleh karena itu, mekuah min atendu, Tuhan. Lit pe perbeben e, ula min kami kernep erkiteken perbeben e, Tuhan, pegegehi kami. Dan di ayat 13, 15, Habakuk mengenal siapa Allahnya. Dia menyatakan bagaimana Allah yang dia sembah itu Allah yang berkuasa. Berkat Kam engkelini bangsaNdu, engkelini raja pilihenNdu, idumpangNdu pemimpin kalak jahat, pengikut-pengikutna ikernepkenNdu seh keri. Engkau akan mengalahkan kejahatan. Lawit iperjakiNdu alu kudaNdu, e maka lawes si mbelang rugup-ugup. Dia melihat ketakjuban Allah yang berkarya, yang menyatakan kasih-Nya. Seperti si ceria ndai. La mungkin orang tuangku hanya mereken kotoran kuda. Pasti ada sesuatu lebih besar di balik itu. Sehingga dia tidak mudah sungut-sungut. Dia tidak mudah jungut-jungut. Dia tidak mudah langsung reaktif marah. "Mama, papa, maunya apa sih? Adek dikasih smartphone, aku kotoran kuda." Si ceria enggak. Karena dia kenal siapa orang tuanya. Langsung dia berpikir dan loadingnya kenceng. Dia katakan, "Ada sesuatu yang lebih besar dari kotoran kuda." Lalu dia katakan, "Makasih ya, Pa. Thank you, Mam. Aku dapat kuda." Ye, luar biasa adi bage pengarapenta ma bage. Adi lang kita, adi sidah kotoran kuda, ntah enggo isak-isak e pe ndarat. Bagelah. Ntah lanai sieteh tumburen, bagelah. Tapi si ceria tidak. Habakuk pun begitu. Dia berproses. Kenapa ya Tuhan? Tapi aku kenal Allahku. Allahku itu baik. Allahku itu sungguh baik. E maka bahan khotbahta ngatakenca, amin pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna. Amin pe batang setun la lit asilna, perjuma la rulih gia. Aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas karangna, tapi aku kenal siapa Allahku. Maka ayat 10, alu jadi gelementa perpulungen kami, Saitun kami, Moria kami, Mamre kami, Permata kami. Ayat 10, alu, tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan. Erkiteken kai perpulungen? Erkiteken kai? Erkiteken Dibata kap si ngkelini aku. Em dasarta. Erkiteken Dibata si ngkelini aku, maka iberena gegeh man bangku desken nahe belkih. Paguh ibahanna perdalanku. La aku celus, la aku mbole. Permata kami tahu mbole, tidak goyah gitu ya. Tidak jatuh atas persoalan yang ada. Karena aku punya Allah yang luar biasa. Namun aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkan aku. Karena aku percaya, kita tahu bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu. Perpulungen, kita percaya Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia. Metek kam, kam ikelengi Dibata perpulungen. Me gejapkenndu anak kami Permata bahwa Allah mengasihi kam. Tidak ada apapun, siapapun, kuasa apapun yang bisa memisahkan kita dengan kasih Tuhan. Sebab aku yakin bahwa baik maut maupun hidup, baik malaikat maupun pemerintah, baik yang ada sekarang maupun yang akan datang, pemerintah yang sekarang maupun yang akan datang, atau kuasa-kuasa baik yang di atas maupun yang di bawah, ataupun sesuatu makhluk lain si teridah, si la teridah, ntah kailah gelarna, begu gendek, begu ganjang. Nanggundari enggo jarang begi kami enda Cengkareng, adi kami sanga i daerah Tanah Karo, ja kami melayani, lit waktu-waktuna musim begu ganjang. Began gelarna. Keren juga ya, began. Maka adi enggo musim bage kerina mbakar. Jadi katanya harus mbakar di depan rumah, maka kuta e banci erdi, apa ya, asap. Gitu. Tapi Tuhan katakan karena kasihna, kuasa si apai si la mehuli e la ngasup nirangkin kita ras keleng ate Tuhan. Pertanyaannya, tek ntah lang kita? Si gejapken ntah lang kasih Tuhan? Kugejapken pendeta, hari ini kita saksikan. Kita memberikan persembahan syukur itu kita belajar untuk melihat kebaikan Tuhan. Kita nehken persembahan kerja rani itu untuk menyaksikan, oke, hidupku jatuh bangun, lit persoalan, lit sakit pinakit, anakku lenga ndatken sekolah i perguruan tinggi, aku lenga lit dahinku. Anakku enggo kutotoken piga-piga tahun langa jumpa teman geluhna. Tapi aku percaya kasih Tuhan menyertai aku. Maka hari ini aku mau katakan betapa baiknya Tuhan itu melalui persembahanku. Persembahan kerja rani si kubereken alu mehuli. Keriahen ras kengasupen mere persembahen erkawiten kel ras penggejapen kerna ise kin Dibata e i bas kita. Kesukacitaan kita memberikan persembahan berkaitan erat sekali dengan pengenalan kita tentang siapa Allah yang mengasihi kita. Dan itu yang dilakukan Daud, kan? Tuhan, Kam si mada sinasana, Kam si mbelin, Kam terberita, Kam mulia, Kam si mehulina, Kam si erkuasa. Erta-erta ras kinibayaken rehna i bas Kam nari, Tuhan. Genduari, o Dibata, ate kami nehken persembahen kami, ncidahken keriahen ukur kami, ipuji ras isembah kami. Tuhu-tuhu la kami ngasup mere man bandu, Tuhan. Sebab kerina aloken kami bas Kam nari nge, janah kami ngulihkenca ngenca. Kerina si lit i bas kita e Dibata si empuna perpulungen, kesahta pe Dibata si empuna. Adi ninta, "Anakku, mulih kerja rani enda kubuat kesahndu ya," nina Tuhan, banci saja. Me lenga bo lit totonta si bage. Tetap ateta guna tetap nggeluh, kan. Tapi hidup yang penuh kuasa Tuhan. E maka mari perpulungen. Sebab kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erdandanken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Lit sekalak anggota gereja, labo anggota gereja Cengkareng, teklah kam. Ersura-sura kal ia nehken persembahen pengataken bujurna man Tuhan. E maka nina man ndeharana tengah jabu, "Mak, itu kan ada sapi kita yang sedang hamil ya, kalau hewan hamil ya, sedang mengandung. Adi kari enggo melahirkan lembuah ndai, adi ia melahirkan dua ekor, sada kubereken man Dibata, sada siasuhi. Adi lit kari empat anakna, dua man Dibata, dua siasuhi." Kami la teh kami sekai nge biasana buena anak lembu ya. Tapi kuakap labo melala ya, beda ras anak babi. E maka i bas waktuna melahirkan lembu ndai lit dua anakna. E maka tatapna duana anak lembu ndai, andiko mecile kal duana. "Ih, si apai nge si kubereken man Dibata?" atena. Kenca begi ndeharana, sungkunna, "Pak, si apai si bereken man Dibata anak lembu ndai?" "Kentisik ia, Mak. Si totoken lebe ya." Nina pendeta pe harus totoken, gelah si mehulina si bereken. "Ertoto kita lebe ya, Mak, kari mbera-mbera bereken Tuhan dalan." Seminggu kemudian, ada wadah PMK. Mesti teh PMK genduari nyerang sapi. Penyakit mata dan kuku. Ras salah sada dari kedua anak sapi e kena ras mate. Pagi-pagi mendak perbapa ndai dahina ku kandang e maka nina, "Puji Tuhan, begiken Tuhan totonta, Mak. Enggo keteh si apai si kubereken man Tuhan, si apai, si mate ndai saja. Si nggeluh kita ngasuhisa." Terkadang kita begitu kan? Si darami kal selahna gelah si kitikna kal si bereken man Tuhan. Padahal adi ngalo e 2 tan e kurang denga e, adi banci lit kampuh-kampuh mbelang ngaloken pasu-pasu Tuhan. Tapi mere man Tuhan e ertaktak lebe, arih-arih lebe. Tapi kami percaya Tuhan kita tidak minta nominal, yang Tuhan minta hati yang bersyukur, yang merasakan kasih Tuhan. E maka mari sisikapken si mehulina man Tuhan. Memberi persembahan syukur kepada Tuhan, belajar melihat yang baik kepada Tuhan. Erkiteken kai perpulungen? Erkiteken Dibata ngasup mereken man bandu kasah kai pemerena alu sampur. E maka ula akapndu uang keluar nehken persembahen e perpulungen. Dibata ngasup mereken man bandu kasah kai pemerena alu sampur, alu bage kerina keperlun guna dirindu i bas kai pe icukupi. Si aminken e perpulungen, semaka sampur pe guna banci kam dahiken dahin-dahin si mehuli. Semakin mampu kita memberikan persembahan kepada Tuhan, semakin kita menjadi orang-orang yang mau peduli dan berbagi. 40% adalah persembahan persepuluhan enda si kirim ku Moderamen melalui Klasis. Guna nampati teman-teman kita yang membutuhkan, luar biasa kan? Kita berada di Cengkareng, tapi banci sijangkau teman-temanta si mungkin masih menghadapi tantangan hidup erkiteken bencana alam. Tuhan make kita. E maka mari sikapken si mehulina. Toto ras arapen kami, sampurlah kiniulin Dibata i bas kam. Saitun kami. Sampurlah kiniulin Dibata i bas kam, Mamre kami, Moria kami ras anak kami Permata. Bage pe anak kami KKR adi lit bas kita. Sebab Dibata erbanca kam bayak i bas kai pe. E toto kami. Dibata erbanca kam bayak i bas kai pe, tapi bas kai-kai, bas si mehuli ia perpulungen, labo si la mehuli. Gelah nterem kalak ngataken bujur man Dibata. Sikapken persembahenta tanda pengataken bujurta. E dalanta guna ngatakenca, "Aku belajar percaya. Aku nggak pernah kekurangan, karena Tuhanku tidak pernah meninggalkan aku." Tidak ada sesuatu pun, kuasa apa pun, orang siapa pun itu yang memisahkan aku dengan kasih Tuhanku. Sehingga semakin mampu kita mengucap syukur, reh ulina perbahanenta, reh ngasupna kita jadi pancur keleng ate Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Igejapken kami i bas ngalaken kegeluhen enda megati lit perbeben, tantangen. Tapi pengasup kami bagi pertoton Habakuk. Amin pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, amin pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia. Amin pe biri-biri mate kerina dingen enggo keri lembu i bas karangna. Tapi Tuhan, tetap nge kami ermeriah ukur i bas Tuhan. Erkiteken Kam kap si nelamatken kami, si ngkelini kami. Kam si mpegegehi, si pengasup kami ndalani kegeluhen enda, sehingga masalah, persoalan, sakit, penyakit tidak akan mengalahkan iman kami, tidak akan membuat kami menjadi orang yang berputus asa. Tapi bersama Tuhan kami tetap punya pengharapan, kami tetap punya sukacita, kami tetap mampu bersorak-sorai memuji memuliakan Tuhan. Karena Tuhan sumber kekuatan kami. Bujur Tuhan, berikan kami hati yang taat dan setia, semaka tetap kami ermeriah ukur i bas Tuhan, i bas kerina dampar geluh kami. Enda kami ras pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken kata Dibata, genduari mari sirespon kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubidur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari ibereken kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Bagi kesepakatenta, persembahenta tetap melalui sektorta. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen ibuat i bas Ulangen 16 ayat 16b seh 17, sekalak-kalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung siendesken persembahenta, mari rende kita, i bas Kitab Ende-endenta nomor 305 bait si pemena, Simpar Tuhu Pemerenndu. Simpar Kekelengen si nikelengi Tuhan, mari sipenangki pertoton persembahan ras syafaat. Mari kita bersatu di dalam doa, kita berdoa. Bujur Bapa si mpartuhu pemereNdu i bas kami, Tuhan, ermengkah kal ukur kami. Janah tuhu-tuhu la lupa kami erkiteken lias ate Tuhan si tuhu-tuhu gejapken kami. E maka enggo pepulung kami persembahan pengataken bujur kami, Tuhan. AlokenNdu persembahan kami enda bagi bau si merim si ngena ateNdu, Bapa. Ajari gerejaNdu makekenca gelah ertangkasna kuasa keleng ateNdu, Tuhan, i babo doni enda. Janah pengasup kami nggejapken pasu-pasu Tuhan si tetap maler bas geluh kami. Semaka tetap ngasup kami ngataken bujur i bas kerina dampar geluh kami, susah senang, sehat sakit, suka duka. Sebab Dibata ngarak-ngarak kami, Dibata sekawal kami. Pengasup kami jadi pancur keleng ateNdu, Tuhan. Bapa, pasu-pasu pe kebaktin KKR anak-anak kami, kebaktin Minggu KKR subuk si gereja enda bage pe melalui via Zoom. Erdalan kerina alu mehuli, anak-anak kami tetap semangat, pelayan KKR si ngelai pe tetap semangat, terpuji gelar Tuhan. Pasu-pasu perpulungenNdu, Tuhan, si enggo nehken persembahan persepuluhen, persembahan pengataken bujur bage pe janji iman, rikut ras persembahan kerja rani bagi sektor si enggo merekenca minggu si lewat, sektor Roma, sektor Kolose, sektor Tesalonika. Tuhan si masu-masu, si impar pasu-pasu Tuhan nandangi anak-anakNdu enda, malem atena jadi pancur keleng ate Tuhan. Pasu-pasu perdalanan PJJ, PA Moria, PA Mamre, bage pe PA Permata i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng, gelah tuhu-tuhu Bapa ertangkasna penandai kami kerna sura-sura Dibata, janah erngasupna kami jadi anak-anakNdu si setia, ras rehketna kinirsadan kami subuk secara sektor, secara kategoria, bage pe secara runggun. Bapa, i bas paksa enda ertoto kami nandangi kekelengen kami Tiur Saripah beru Hutabarat, jemaat GBKP Cengkareng, si akan ngelakoken kebaktin pemasu-masun ras Hizkia Tarigan, ngawani perpulungen GBKP Runggun Rambung Merah, si lakoken i bas wari Sabtu enda tanggal 16 Juli i GBKP Rambung Merah, Klasis Pematang Siantar. Tek kami, Tuhan. Alu kuasa Tuhan erdalan alu mehuli pemasu-masun enda, janah i bas kuasa Tuhan jabu anak kami Tiur ras Hizkia pe jabu si malang man Tuhan. Terpuji termulia gelar Tuhan. Bapa, malem meriah ukur kami, anak kami Cantika beru Ginting, si piga-piga waktu si lewat irawat di Rumah Sakit Mitra Keluarga Kalideres, enggo mulih ke rumah. Reh sehatna anak kami bas pengkawali Tuhan, ras sempurnana kesehatenna. Bage pe ertoto kami nandangi turang senina kami si terkonfirmasi terpapar COVID-19, Nande Tiffany Sembiring, Tristan Sembiring, pupus Nande Tiffany, Bapa Gebi Ginting, Nande Gebe Ginting, Barakiel Ginting, pertua kami Bapa Agnes Ginting, rikut ras nora kami Nande Agnes Ginting. Tek kami Bapa, reh sehatna, reh megegehna, janah lampas negatif virus COVID bas daging kula kekeleng kami enda. Gejapkenna kuasa Tuhan, malem atena erdibataken Kam. Bage pe ertoto kami nandangi turang senina kami i bas pemulihen Tuhan, Pertua Emeritus kami Bapa Gita Sebayang, Pertua Emeritus kami Bapa Charles Sembiring, kekelengen kami Bapa Suranta Surbakti, rikut ras naras kami Bapa Rivel Ginting. Bas kuasa keleng ate Tuhan gejapkenna, maka Dibata si mereken gegeh, kengasupen, kemalemen ate ndalani geluh enda, semaka amin pe lit keterbatasen bas kesehatenna, bas daging kulana, tapi kinitekenna erpaguhna man Tuhan. Teneng tendi salang pusuh, tetap ngasup kekelengen kami enda ermeriah ukur i bas Kam. Pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap Tuhan. Tuhan, ertoto kami, pakekenNdu gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng cidahken keleng ate Tuhan, janah enggo ilakoken penyerahan dana dalam rangka Idul Adha ku masyarakat sekitar gereja melalui RT. Tuhan si masu-masu, gelah enda pe salah sada dalan guna gerejaNdu, anak-anakNdu i bas GBKP Runggun Cengkareng, encidahken keleng ate Tuhan. Perdalanen Idul Adha pe nandangi teman-teman kami Islam, subuk si nderbih bage pe sekali enda kerina erdalan alu mehuli. Ertoto kami Tuhan nandangi turang senina kami si pindah reh ku GBKP Runggun Cengkareng, e me John Hortama Karo-Karo ras Fedrika Yanti beru Ginting si pindah i bas Runggun Paribuan Klasis Kabanjahe Tiga Panah. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda, igejapkenna kuasa Tuhan i bas ia bersekutu i tengah-tengah GBKP Runggun Cengkareng. Ajari pe kami ngawani perpulungen GBKP Runggun Cengkareng, banci jadi teman si dem keleng ate nandangi kekelengen kami enda. Pasu-pasu pe katekisasi reguler anak-anak kami si sangana genduari erlajar katekisasi tep-tep Sabtu ras Minggu. Bere kepentaren, bere gegeh man tim pengajar. Bereken kesetiaan keriahen ukur man anak-anak kami, semaka ia pe banci reh itandaina ise Dibata si sembahna. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi turang senina kami si berulang tahun, subuk ketubuhen bage pe perjabun. Tuhu-tuhu igejapken turang senina kami enda uga pengkawali Tuhan i bas momen ulang tahun enda, si mabai ia reh tetapna ukurna ndalani kegeluhen enda, sebab Dibata sekawalna, janah tetap tek ia Dibata si pengasup ia ndalani kegeluhen enda. Mari Tuhan, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si hadir i bas kebaktin enda, subuk si hadir i bas gereja enda bage pe si ngikuti i bas rumah masing-masing. Tuhan si mereken kesakinirsadaen ku tengah jabu-jabuna. Tuhan si mereken kejuah-juahen, kesehatan si mehuli. Tuhan si mereken rejeki si simpar, si masu-masu pendahin ras usaha. Gelah tuhu-tuhu anak-anakNdu enda ngejapken kuasa keleng ate Tuhan. Tidak ada apa pun yang bisa kami melupakan Tuhan. Tapi dalam segala hal yang kami alami, kami semakin setia dan taat man baNdu saja, Tuhan. Pasu-pasu pe anak-anak kami, subuk si kitik denga bage pe si enggo mbelin, subuk si langa sekolah bage pe si enggo erdahin. Ajari orang tua jadi usihen man anak-anak i bas erkiniteken man baNdu, ngelakoken si mehuli man baNdu. Semaka anak-anak pe gejapkenna kuasa keleng ate Tuhan, tutus ia bas sekolahna, Tuhan. I ja mulai besok anak-anak kami memasuki tahun ajaran yang baru. Tetap semangat, setia, dan rajin dalam pendidikannya. Bage pe Tuhan nandangi anak-anak kami yang masih berjuang untuk melanjutkan ke tingkat perguruan tinggi, kami percaya Tuhan bukakan jalan untuk anak-anak kami melanjutkan pendidikannya ku tingkat perguruan tinggi. Man anak kami si sangana kuliah, pasu-pasuNdu gelah ingetna Dibata, ertanggung jawab ia i bas perkuliahenna. Si enggo erdahin Tuhan si masu-masu, sehingga menjadi orang yang bisa terpercaya, orang yang bertanggung jawab, janah termulia gelar Tuhan. Metenget anak-anak kami bas pergaulenna, jagaina dirina, sebab gejapkenna Dibata sekawalna. Rembet tedeh kel ate kami, anak-anak kami enda jadi rudang-rudang si merimi tengah jabu, gereja ras masyarakat. Bujur Bapa si ni Surga. Bapa, pasu-pasu pe kerina serayanNdu, pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut ras pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, tim organis ras song leader, tim inventaris, tim verifikasi ras kerina si muat bagin i bas pelayanan i tengah gerejaNdu. BereNdu kesakinirsadaen, sepengole kami, Tuhan. Tambah-tambahi gegeh. Gelah tuhu-tuhu tetap kami memberikan diri kami melayani Tuhan sepenuh hati kami. Semaka teridah kemajuan pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng. Teridah pertumbuhan kiniteken. Ras ngawani perpulungenNdu pe sehati sepikir, bekerja sama ras serayanNdu guna pemuliakan Tuhan. Bapa, pasu-pasu bangsa ras negara kami, jaga kawali, Tuhan. Pedah ukur kalak si atena ngerontangi bangsa ras negara kami. Tetap terjaga kestabilan politik, ekonomi, sosial, budaya di tengah bangsa kami. Mejuah-juah sehat-sehat bangsa enda, rikut ras masyarakat Indonesia. Pasu-pasu pemerintahan kami, aparat keamanan dan tenaga kesehatan. Memang ada indikasi kenaikan terpapar COVID, tapi bersama Tuhan, dengan kami menjaga kesehatan, menjaga imun tubuh kami, mendalankan protokol kesehatan, kami banci megegeh, sehat-sehat. Indonesia bisa melampaui menghadapi pandemi enda. Bujur Tuhan, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ngelai bas kebaktin Minggu wari enda tanggal 10 Juli. Tuhan, aloken pelayanan kami enda. Metunggunglah kami ngelai Tuhan. Dan berikan kami hati yang setia, hati yang penuh kerendahan sebagai seorang hamba di hadapan Tuhan, sehingga yang terbaik yang kami berikan bagi Tuhan. Bujur Bapa, patankenNdu kami ngelai kami bas kebaktin Minggu enda. Bengket me kami bas ngendesken persembahan kerja rani kami, Tuhan. Enggo ersikap anak-anakNdu i bas sektor Jerusalem, Epesus, ras sektor Pilipi, rikut ras anak-anak kami Permata. Aloken persembahen enda, Tuhan. Tuhu-tuhu malem ate kami, gejapken kami kuasa keleng ate Tuhan. Enggo sikapken kami persembahen kami. Aloken persembahen kerja rani kami enda, Tuhan. Maler pasu-pasuNdu, termulia gelarNdu. Enda me pertoton persembahen ras syafaat kami, Bapa. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si kita ada di gereja ini. Sema pasana kita endesken persembahen kerja raninta. Man bandu turang senina kami rikut anak-anak kami Permata, bicara lenga suratkenndu beligan tah pe nominal persembahen kerja ranindu genduari paksana. Suratken i bas amplop si enggo ipeseh bandu. Bereken si mehulina man Tuhan. Janah perlebe kari si ngendeskenca e me pertua diaken, rikut ras emeritus, rikut ras norana ras bage pe anak-anak serayan si lenga Permata. Jadi anak-anak serayan si lenga Permata masuk ku terpuk serayan. Tapi erkiteken lit terpuk terkhusus Permata, adi lit anak serayan enggo Permata, ia kari bas terpuk Permata ngendeskenca. Jadi adi arih kam bas jabundu, anak-anak kami pe ikut nina si lenga Permata, e kari bas terpuk serayan. Si lenga Permata e kari bas terpuk sektor-sektor berdasarkan kesepakatenndu. Kenca kari serayan ngendesken persembahen kerja rani, iumputi ku Jerusalem, lalu ku Epesus, lalu ku Pilipi, ras Permata. Jadi anak kami Permata kari, sanga waktuna kam ngendesken kerja rani kam nusur, sebab kari arah lorong enda ku lebe kam ngendesken persembahen kerja ranindu. Bage pe kerina sektor, kita naruhken persembahen kerja rani enda ku lebe. I bas waktuna kari, ersikap kam bas lorong ingan ibadahta enda. Perpulungen tuhu-tuhu si gejapken uga belinna pengkawali ras pemasu-masun Dibata arah kegeluhenta, bage pe arah pendahin ras pencarinta, mejuah-juah kita, sehat kita, sangap i bas pendahin ras simpar pasu-pasu Dibata, e maka mari sisikapken persembahen kerja raninta. I bas si e mari rende kita, i bas Kitab Ende-endenta nomor 316, bait peduaken, siendeken kari dua kali, enggo kam mbuah bage page si nisuan. Seh me paksana serayan Tuhan i bas sektor Jerusalem, sektor Epesus, ras sektor Pilipi, nehken persembahen kerja ranina man Tuhan. Sebab tuhu-tuhu sigejapken uga pengkawali ras pemasu-masun Dibata arah kegeluhenta bage pe arah pendahin ras pencarinta. Mejuah-juah kita, sehat-sehat sangap i bas pendahin ras simpar pasu-pasu Dibata. Marilah serayan Tuhan, pertua, diaken bage pe emeritus rikut Nora ras Naras ras anak-anak sektor Jerusalem, Epesus ras Pilipi. Cidahken kehamatenta ras pengataken bujurta man Dibata arah persembahen kerja raninta. Sendah kerja rani, meriah ukurta, pulung kita kerina, muji Dibata, peranin si mbaru, desken man baNa, pasu-pasu Tuhan, ulih peraninta. Marilah serayan, serukenlah ulih peraninndu. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Marilah serayan, taruhkenlah ulih peraninta. Genduari sewaktuna kam sektor Jerusalem. Cidahken gua belinna kuasa keleng ate Tuhan man bandu, arah enda kam pertua kami. Kas Nora kami. Enda me sektor Jerusalem, nehken persembahen kerja ranina, tanda kehamaten ras kemalemen atena ku Dibata. Mari sektor Jerusalem, endesken persembahen kerja ranindu. Puji Tuhan, sektor Jerusalem enggo ngendesken persembahen kerja ranina, seh me waktuna man bandu sektor Epesus. Mari cidahken kemalemen ate keriahen ukurndu erkiteken simpar kal pasu-pasu Dibata bas kegeluhen. Marilah sektor Epesus, endesken persembahen kerja ranindu, tanda kehamaten ras pengataken bujurndu man Dibata. Sendah kerja rani, meriah ukurta. Ya, sektor Epesus enggo endesken persembahen kerja ranina. Sema waktuna man bandu sektor Pilipi. Mari cidahken uga malerna pasu-pasu Tuhan ku tengah kegeluhenndu kam ngawani perpulungen sektor Pilipi. Endeskenlah persembahen kerja ranindu man Dibata, tanda kehamaten ras pengataken bujurndu man Tuhan. Puji Tuhan, sektor Pilipi pe enggo nehken persembahen pengataken bujurna. Janah malem ateta, anak-anakta Permata pe la atena ketadingen. Gejapkenna pasu-pasu Tuhan bas kegeluhenna, si enggo erdahin malem atena, sanga kuliah, cidahkenna ketutusenna. Janah si sangana ndarami dahin kita pasu-pasu Tuhan maler man anakta Permata. Ena me rudang-rudang si merim i tengah-tengah gerejanta GBKP Permata, mari endesken persembahen kerja ranindu, tanda kehamaten ras pengataken bujurndu man Dibata. Sendah kerja rani, meriah ukurta, Alu mehamat perpulungen idilo tedis. Siendesken me persembahen kerja raninta man Tuhan. Mari siendesken persembahen kerja raninta man Tuhan. Ulih peranin kami, alokenndu Bapa. E me pengataken bujur kami man bandu Dibata. Ulih peranin kami, alokenndu Bapa. E me pengataken bujur kami man bandu Dibata. Aloken persembahen kerja rani kami enda, Tuhan, bagi bo si merim si ngena atendu. Tek kami Kam ngasup erbahanca kami ngelakoken si mehuli si ngena atendu. Cukupkenndu kebutuhan kami, malar pasu-pasundu, mejuah-juah sehat-sehat kami, Tuhan. Simpar pasu-pasu, Tuhan, lit dame tengah jabu kami bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, alokenlah persembahen kerja rani kami enda. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Mejuah-juah kita kerina, nande Bapa mulia. Rikutken tuah sanga kerina, nangtang si ngalah-ngalahna. Rikutken tuah sanga kerina, nangtang si ngalah-ngalahna. Bas kita pulung, pulung metunggung, adi ta pe ola rayu. Si nguda denga ras si metua, nangtang kerina si rogana. Si nguda-nguda ras anak beranak, tetap nembah man Dibata. Nambah rejeki bage, malem ate, nese mersui ate, ras si pigur bage, e maka ngikutken kita, jujuri Dibata, bena sanga man banta. Ngikutken kita, jujuri Dibata, bena sanga man banta. Tetap kita tedis. Siujungi kebaktinta, perpulungen ras anak kami Permata, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta, kai nge si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahndu alu nggendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man bandu. Nina Dibata, ola aru atendu kena wari si pepagi, kai nge si jadi tekadta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabungku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsana, kai ndia tanggung jabapta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemerendu si jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Sipegegehi perpadanenta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 368, bait 2 ras 3, Geluh Kami Meriah Tuhu. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si nekah-nekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, persembahkenlah geluhndu. Pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia. Janah jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu Dibata kam, janah ibere Dibata kam ringan i sekelewet delengNa si badia. I je ipasu-pasuNa kam alu udan katawari kam perlu, batang kayu erbuah janah mereken ulihna. Janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Senina ras turang, kebaktin kerja rani enggo erdalan alu mehuli. Terpuji Tuhan i bas kebaktinta si bengketi paksa teneng, paksa teneng imenaken. Paksa teneng enggo dung, kundul kita kerina. Bujur ban Pendeta Asnila, si enggo melayani kita i bas paksa enda. Bujur ban Pertua Nora Naras si melayani kerja rani. Bujur ban Permata si enggo landek, organis, song leader ras multimedia. Bage pe pengurus-pengurus PJJ si naruhken luah kerinana. E maka seh paksana si petandaken keluarga John Hortama Karo-Karo. Reh kam. Ya, ndai petandaken ban bandu ras. Shalom, selamat hari Minggu. Nama saya John Hortama Karo-Karo, dan saya dulunya gereja di GKPS, dan sekarang di GBKP. Kami tinggal di Cengkareng Timur, di dekat rumah sakit umum itu. Shalom. Shalom man banta kerina. Gelarku Fedrika Yanti Beru Ginting, asalku i GBKP Runggun Parimbun nari, Klasis Kabanjahe Tiga Panah. Enca sentabi ning kami man kam kerina perpulungen, ras kam kerina pertua diaken, ras pendeta. Situhuna memang adi kadih me kami masuk wilayah Pilipi, tapi sentabi ning kami, mindo kal kami, ate kami masuk kami ku sektor Jerusalem. Perban je abang, jadi siajar-ajaren ate kami ras ia je. Bujur. Ja kam ndai tading? Cengkareng Timur, oh. Aturna ku Pilipi, tapi permindonndu ku Jerusalem labo dalih ya. Ya, enda PJJ Jerusalem, anggotandu baru. Ya, kebanci kundul. Ya, e maka ku tengah kam kawali pelayan ras pertua diaken si ngaloken keranjang ndai. Senina ras turang, kebaktin Mingguta tanggal 17 Juli 2022, enda ibenaken jam 9 WIB, pengkhotbah Pendeta E.P. Ginting ras pertua diaken sektor Roma. Jemaat si hadir i gereja, emkap jemaat PJJ sektor Roma ras jemaat PJJ sektor Kolose. Sebelum tutup kami, pertua diaken si ngaloken keranjang kerinana, langsung kam kari ku ruang persikapen guna merekap kerja rani jemaatta. Bagendam kebaktinta i bas paksa enda, terpuji Tuhan, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, ras. Salom. Ya, man kita kerina orang tua kami, ku lebe kita kerina. Ya, landek kita kerina, mari. Ula kita ndarat, mari. Ku lebe. Man, Permata, tolong kursi digeser dua. Erba, ya. Bikin putaran. Keliling. Landek, ya, putar. Ya, mari, ku lebe. Untuk kami Permata, adik kami Permata, tolong digeser kursinya dua keluar. Permata, tolong turun dua orang. Putar saja, putar, oke, ya. Saling seger-seger, ya. Ya, maka sehat-sehat kita kerina. Iya. Enggo ndai si persembahkan si merimna man Tuhan. Gundari meriah-riah kita kerina. Ya. Iya. Goyang terus. Man agi kami Permata tolong turun. Dua orang. Dua orang Permata. Tolong bangku digeser dua. Elmo. Ayo, siapa yang mau nari? Ayo. Terus. Terus. Sehat kita kerina. Mejuah-juah kita kerina. Goyang. Sitaluken covid enda alu meriah ukur. Terus. Ya. Pulas deng tading. Dua saja, kami kari alu penganakku. Ya. Kundul kita lebe kerina.